Aengx muangx yie mbuo maah, caux jienv yie mbuo muangx maah. Zorqv yie mbuo dauh dauh oc, zorqv yie mbuo ziex dauh yietc zungv mbuo deix mv deix mienh muoz, mbuo maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih bieqc daaih caux jienv. Yie nor se maiv haaix nyungc qaqv, se bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Yie se benx yietc dauh hnangv mbuo mienh muoz nor. Yie se wuov gorngv yiem baamh gen nyei njaaux se yietc dauh njaaux jiex dauh nyei jauv se maaih deix duqv deix mienh laengz zingh wuov Tin-Hungh bun wuov nyiec guoqv nyei fin-saeng ninh mbuo hnamv taux mbuo Iu-Mienh dongh wuov mv hiuv duqv nzaangc, haih njiec mungv nyei mienh. Ninh mbuo hnamv taux mbuo, ninh mbuo siev ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo nyei jiu-baang yaac siev ninh mbuo nyei zinh nyaanh cuotv daaih weic njaaux mbuo. Liuz yie mbuo duqv laengz zingh Tin-Hungh duqv paaiv cuotv mingh duqv hoqc deix daaih hiuv duqv deix baav Ging-Sou nyei eix leiz hnangv. Mv zeiz gorngv yie mbuo za'gengh hiuv Ging-Sou naaiv, maiv haaix dauh hiuv duqv nzengc. Mv baac se gorngv ninh mbuo maaih deix ninh mbuo gauh yietc laanh tengx laanh, laanh mbuox laanh nor se gauh hiuv duqv camv deix. Mv baac yie mbuo naaiv yaac fih hnangv nyei, mv hiuv duqv cong-mengh aiv nyei mienh. Mbuo yiem mbong zaangc nyei mienh naaiv ninh maiv nangc duqv hoqc naaiv sou nzaangc nyei jauv naaiv. Yie se duqv hoqc deix baav janx-zei nyei nzaangc naaic hiuv duqv zoqc nyei. Liuz nqa'haav daaih nor mbuo hiuv duqv mbuo mienh nyei nzaangc naaiv nor, ninh nyei nzaangc-waeqc caux jienv mbuo fiev nyei jauv nor se doix zuqc mbuo janx-zei nyei nzaangc nor yie hoqc duqv bieqc deix oc. Mbuo ih zanc zorqv daaih nor mbuo mienh mbuox deix nor mbuo hiuv duqv daaih liuz, duqv hoqc mbuo ganh nor yiem naaiv gu'nyuoz Ging-Sou mbuo hoqc maaih deix mbuo bieqc hnyouv nyei mv baac mbuo maiv haih dingc hnyouv longc. Naaiv ih muonz yie fih hnangv nyei, haaix norm dorngx yie mv bieqc hnyouv nyei yaac mv haih gorngv. Dongh wuov yie duqv fin-saeng mbuox jiex yie, yie gorngv mbuo dingc hnyouv gorngv se ninh njaaux mbuo hnangv nor, ninh hnangv nor longc nor, yie yaac fih hnangv nyei caux jienv mbuo mienh muoz juangc jienv lomh nzoih taan naaiv deix Ging-Sou nyei waac, lomh nzoih muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac, lomh nzoih daaih meih mbuox yie mbuox meih. Se gorngv mbuo haaix dauh haih mbuox nor, haaix dauh haih gorngv nor, haaix dauh hiuv duqv gorngv haaix norm dorngx naaic ninh hnangv haaix nor nor mbuo yaac aengx gorngv deix oc. Ih muonz naaiv mbuo mingh ndau wuov Yesu njaaux mbuo nyei jauv. Yesu njaaux taux wuov zanc ninh njaaux taux ninh mbuo wuov deix, ninh nyei sai-gorx mbuo fai ninh nyei mienh, dongh wuov gan jienv ninh wuov deix mienh, gan jienv ninh mingh wuov deix mienh wuov, ninh jiez gorn dengh dengh nyei zoux gong oc. Norm ziangh hoc ninh jiez gorn dengh dengh nyei zoux gong wuov norm ziangh hoc. Liuz yie duqv njaaux yie mbuo YouTube nor njaaux taux mingh da'luoqc zaang da'hmz yiemc mingh taux 15 yiemc wuov nyei. Liuz yie mv njaaux naaic mingh aqv. Mbuo haaix dauh oix mangc nor bieqc mingh mangc wuov daaih. Mv nzunc hnoi yie njaaux yie mbuox taux mbuo caux jienv mbuo lomh nzoih hoqc mingh taux 16 wuov yiemc mingh. Da'luoqc zaang nyei 16 wuov yiemc mingh oc. Ninh Yesu njaaux naaiv ih muonz mbuo oix ndau wuov mingh nyei se maaih biei kang biei nyungc jauv Yesu njaaux mbuo. Yesu njaaux taux ninh mbuo wuov zanc wuov jaax lungh ndiev wuov deix mienh gan jienv ninh mingh wuov oc, ninh njaaux taux nyei se maaih, ih muonz mbuo hoqc nyei se maaih biei nyungc jauv. Da'yietv nyungc se njaaux taux ndau wuov zei nyei jauv oc, zei maiv nyanc haaix nyungc nyei jauv. Ninh gorngv taux zei nyei jauv liuz, da'nyeic nyungc se njaaux taux mbuo, ninh njaaux taux mbuo siou ga'naaiv nyei jauv. Siou ga'naaiv se weic siou gorngv mbuo gorngv siou taux haaix nyungc, mbuo nyei sienx fim fai ni, siou taux zinh nyaanh nyei jauv fai ni, haaix nyungc ga'naaiv nyei jauv fai ni, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo siou nyei jauv se hnangv haaix nor siou oc. Liuz da'nyeic nyungc, da'faam nyungc se gorngv taux Yesu njaaux taux mbuo gorngv m'zing bieiv. M'zing bieiv se eix leiz se m'zing naaiv se maaih leiz, eix leiz zoux bieiv, zoux bieiv sin, zoux bieiv dorh mbuo nyei sin. Se gorngv mbuo mv maaih m'zing naaic mbuo mv haih mangc duqv buatc haaix nyungc ga'naaiv nyungc oc. Yesu gorngv nyei se mbuoqc naaic da'faam nyungc se hnangv nor mbuo ih muonz mbuo oix hoqc nyei. Da'feix norm hoc dauh se mbuo oix hoqc taux Yesu gorngv mbuox mbuo, mbuo maiv haih zoux i dauh ziouv nyei bou. Liuz da'hmz kang fai da'hmz, da'feix hnangv, mbuo hoqc taux da'feix kang hnangv oc. Liuz da'hmz kang nor hnamv daaih mbuo hoqc mv mingh, mv ziangx aqv. Liuz mbuo nyei ziangh hoc naaiv yie oix bun mbuo nyei ziangh hoc naaiv mv bun mbuo nduov haih nduov bun mbuo youx nyei ziangh hoc naaic yie mv oix bun haaix dauh youx. Naaiv yie oix bun mbuo maaih hnyouv, Mbuo hoqc nangv nyei mv baac mbuo dorh daaih haih jangx duqv, haih longc duqv. Liuz se gorngv mbuo hoqc mingh ndaauv nyei maaih deix mienh muoz naaic, ninh mbuo kungx oix gorngv jienv mingh gorngv jienv mingh hnangv, haih mv bun ziangh hoc nzengc nor, mv maaih ziangh hoc, mv longc ziangh hoc nor, mbuo zoux mingh zoux daaih mbuo haih youx oc. Mbuo nyei sienx fim naaiv, mbuo oix zuqc hiuv duqv dingc gorngv mbuo hnangv haaix nor deix longc ninh cingx daaih haih bun mbuo haih maaih qaqv ceix mbuo faaux oc. Aengx ceix duqv mouz dauh faaux. Hnangv nor mbuo mv gorngv nyungc ndaauv, mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Daux gaux liuz mbuo tov Ziouv dorh mbuo, ih muonz mbuo aengx jiez gorn hoqc mingh oc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux oc. Ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, meih hnamv haic yie mbuo baamh mienh. Meih fungx meih nyei ndoqc Dorn, Ziouv Yesu, njiec daaih yiem naaiv baamh gen weic fiqv yie mbuo, teix yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo nzuonx daaih lorz buatc Ziouv. Ih muonz yie mbuo aengx yiem naaiv hoqc hiuv taux meih Ziouv Yesu nyei jauv-louc, meih njaaux nyei jauv yiem naaiv Matv^taai Sou da'luoqc zaang 16 yiemc mingh. Ziouv aac, yie mbuo oix hoqc jienv naaiv maaih biei nyungc jauv njaaux taux yie mbuo, Ziouv njaaux yie mbuo nyei jauv. Wuov jaax lungh ndiev Ziouv njaaux naaiv deix dongh wuov gan jienv Ziouv mingh wuov deix mienh. Ziouv aac, ih zanc Ziouv aengx njaaux taux yie mbuo, yie mbuo sienx kaux Ziouv daaih, yie mbuo aengx oix yiem naaiv juangc jienv taan, juangc jienv hoqc hiuv taux meih njaaux nyei jauv se hnangv nor longc. Ziouv aac, yie mbuo maiv mengh baeqc, yie ganh yaac maiv bieqc hnyouv nzengc naaiv deix Ziouv njaaux nyei jauv. Maaih deix Ziouv gorngv daaih ndo haic, yie mbuo baamh mienh za'gengh mv maaih cong-mengh gaux daaih porv mengh fai mv maaih cong-mengh gaux daaih bun yie mbuo hiuv duqv taux ndoqv. Kungx Ziouv ganh nduqc dauh hnangv haih bun mienh hiuv duqv taux meih nyei zien leiz, taux nduov dauh taux mueiz. Ziouv Yesu aac, naaiv norm ziangh hoc se kungx Ziouv ganh zoux fin-saeng njaaux duqv yie mbuo hnangv. Hnangv naaiv tov Ziouv zoux gong yiem jienv yie mbuo nyei maengc, zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Ziouv nyei Singx Lingh porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei eix leiz, Ziouv hnangv nor njaaux yie mbuo, hnangv nor longc naaiv deix Ziouv nyei waac. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo lengc jeiv nyei tov Ziouv zoux gong yiem yie nyei maengc dorh jienv yie, yiem naaiv dorh jienv mv deix mienh muoz, bun yie mbuo hoqc hiuv taux Ziouv meih nyei zien leiz. Yaac tov Ziouv tengx jienv yie mbuo naaiv deix yietc zungv mienh muoz, ih muonz yiem naaiv điện thoại fai yiem naaiv phone muangx nyei mienh, bun yie mbuo muangx liuz yaac za'gengh haih duqv bieqc hnyouv Ziouv nyei waac dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Gauh jienv jiex yie mbuo oix zuqc dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, haih zoux horpc Ziouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo yietc zungv. Ziouv ngaengv nqoi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, koi nqoi yie mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing, bun yie mbuo duqv buatc Ziouv nyei zien leiz, bun yie mbuo nyei hnyouv yaac haih zaangh Ziouv nyei waac. Norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo. Yie mbuo hnangv naaiv fungx bun Ziouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nduov, mbuo juangc jienv koi duqv daaih nor, mbuo juangc jienv doqc oc. Doqc jienv yietc kang yietc kang nyei mingh, mbuo mv doqc nzengc mingh oc. Doqc yietc kang, mbuo gorngv jiex yietc kang. Liuz yie naaiv nduov, nau maaiz fai maaiz dingx fai naaiv oc. Liuz nor yie yaac mv koi duqv bun mbuo, nduov koi daaih faix haic. Liuz nzaangc faix haic, aengx gauh faix naaiv nor yie mangc nor, yie mangc nor mengh nyei, mv baac yie ziux daaih bun mbuo mangc naaic hiuv duqv mengh nyei fai mv mengh. Laaix yie daaih mv dapv naaiv mv koi yie naaiv. Laaix mbuo caux jienv yie muangx, mbuo mv maaih nor muangx, mbuo maaih nor caux jienv yie mangc, caux jienv yie mangc naaiv. Nduov, Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor njaaux mbuo oc. Liuz mbuo doqc yiem wuov 16 yiemc mingh taux 18 yiemc ndaangc. 16 yiemc mingh taux 18 yiemc ndaangc. Ninh njaaux nyei jauv se haaix nyungc jauv oc? 16 mingh taux 18 yiemc nyei jauv se Yesu njaaux taux mbuo, ninh wuov zanc wuov jaax lungh ndiev nyei, nduov wuov Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo maaih zei mv nyanc haaix nyungc nyei jauv. Naaiv se mbuo oix zuqc hoqc hiuv maaih deix nor mbuo mv hiuv duqv gorngv naaiv ninh zei naaic se zoux haaix nyungc. Laaix hnangv nor zei fai oix zuqc zei nyei fai mv zuqc zei oc. Naaiv mbuo ih muonz mbuo daaih hoqc taux naaiv. Ziepc, haaix dauh? Taux mv hitv daaih nor, meih mv gorngv nziouv nor mbe. Yie mangc gaax. Naaiv yie zorqv gaax ninh bieqc mv bieqc. Zuov diqv dien oc, yie zorqv gaax wuov dauh mienh muoz bieqc nyei fai mv bieqc oc. Ninh mbuo gorngv, hnoi ninh gorngv liuz yie la'kuqv mingh oc. Yie la'kuqv mingh, la'kuqv mv zorqv ninh bieqc naaiv, hiuv duqv ninh bieqc duqv mv duqv ih muonz naaiv, mv buatc ninh mbuonx mangc mv bei, mbuo mv mbuox ndaangc aqv. Mangc gaax dangh ninh bieqc mv bieqc aqv. Mv gaengh buatc bieqc ni. Naaiv mbuo mangc gaax oc, mbuo haaix dauh doqc orqc? Yie haiz haaix dauh doqc orqc? Gu doqc gaax. Wuov dauh luov nziex maac oc. Meih mbuo doqc jienv mingh maah. Nduov, ninh doqc jienv mingh mbuo haiz nyei fai? Daaih hnangv nor daaih mbuo, hnangv nor yie doqc gauh mbui deix ninh, ninh doqc duqv faix haic, mbuo m'nziex haiz zoqc nyei mv bei. Mbuo daaih mangc, daaih doqc, yie doqc mbuo muangx gaax oc. Ninh gorngv meih mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc wuov zanc, maiv dungx zoux hmien hmuangx hnangv beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh zoux. Ninh mbuo zoux hmien hmuangx hnangv kouv kouv wuov. Oix zuangx mienh zieqv duqv ninh mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc. Yie mbuox zien meih mbuo, ninh mbuo nyei m'zing, ninh mbuo nyei zingh nyeic oc, zingh nyeic ninh mbuo duqv zipv liuz aqv. 17. Meih mbuo zei nyei ziangh hoc oix zuqc nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv mba'biei baaic sung. 18. Weic maiv bun mienh hiuv duqv meih zei, kungx meih gem jienv zoux nyei sic ziouc bun zingh nyeic aqv. Gem jienv zoux nyei sic ziouc bun zingh nyeic meih aqv. Naaiv mbuo buatc taux naaiv kang jauv se Yesu njaaux taux mbuo zei nyei jauv. Yie fiev jienv naaiv oc, yie fiev jienv naaiv, naaiv mbuo dorh daaih bun mbuo mangc jienv deix. Yie fiev jienv naaiv naaiv oc. Duqv faix nyei duqv mbuo buatc mv buatc mv bei. Yie fiev jienv naaiv naaiv oc, da'yietv kang naaic, naaiv se loz-hnoi oc, loz-hnoi Yiutai Mienh fai I^saa^laa^en Mienh wuov, ninh mbuo zei nyei jauv. Yie kuaai gauh hlo deix, hlo nyei hnangv nor deix. Ninh mbuo zei nyei jauv oc, ninh mbuo loz-hnoi wuov I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, ninh mbuo zei oc. Ninh mbuo zei naaiv mbuo dangh mbuo mingh doqc deix yiem naaiv Ging-Sou, yiem naaiv Lewi Sou caux jienv Matv^tai Sou wuov, ninh gorngv taux mbuox mbuo oc. Liuz mbuo buatc taux maaih i nyungc jauv, buo nyungc jauv oc. Buo nyungc jauv taux zei nyei jauv. Mv kang Ging-Sou naaiv oc, ninh maaih buo nyungc taux zei nyei jauv. Liuz ninh mbuo zei nyei jauv se mbuo daaih mangc taux binh ndaangc nyei ziangh hoc se ninh mbuo buangh zuqc sic fai buangh zuqc haaix nyungc jauv fai ninh mbuo nyei, mbuo buatc taux lengc jeiv nyei zinh ndaangc maaih ziex dauh hungh diex fai ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo buangh zuqc sic nor, ninh mbuo mv nyanc haaix nyungc. Ninh mbuo wuov zei jienv mv nyanc haaix nyungc, longc ziangh hoc daux gaux. Da'yietv nyungc naaic mbuo buatc taux Yesu gorngv, mbuo zei nyei ziangh hoc naaic mbuo mv duqv hnangv nduov beih zaqc. Beih zaqc se mbuo ga'nyiec zoux, gu'nyuoz hnyouv maiv zoux. Beih zaqc nyei jauv se nduov mbuo mv zeiz yiem ga'nyiec mbuo zei naaic mbuo hnangv jangx oix bun mienh hiuv nor oc. Yesu gorngv naaic oix bun mienh hiuv mbuo zei nyanc, zei mv nyanc haaix nyungc nyei nyungc zeiv oc. Liuz Yesu gorngv naaic mv zeiz hnangv nor. Zei nyei ziangh hoc naaic wuov jaax lungh ndiev naaic maaih mienh hnangv nor. Maaih deix zien-zien nyei zei, zien-zien nyei zei wuov deix nor, ninh mbuo zei ninh mbuo gengh hnangv Yesu gorngv naaiv nor oc, zorqv youh nzaatv jienv, nzaaux nzengc hmien, zorqv youh nzaatv jienv nyei eix leiz se mbuo zei nyei jauv, mv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo zei. mbuo mv zeiz zoux hmien hmuangx hmuangx fai hnangv dongh wuov Yesu gorngv beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh. Naaiv deix jauv naaiv se zei mv nyanc haaix nyungc nyei jauv, naaiv se zei jienv mv daux gaux oc. Oix gorngv mengh mbuox mbuo zei, ninh mbuo zei jienv naaic, ninh mbuo mv nyanc naaic, maaih deix naaic 3, 4 hnoi fai 4, 5 hnoi fai 2, 3 donx fai yaac 2 donx hnaangx mv nyanc. Ninh mbuo yaac buatc, mbuo buatc taux Ko^lin^to Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv, hnoi mbuo hoqc wuov oc, mbuo buatc taux ninh gorngv taux daux gaux naaic yaac zei jienv mingh jangc dorn caux m'sieqv dorn mv juangc bueix. Maaih nduov, maaih leiz se gorngv yiem suang-ndiev nyei ziangh hoc mbuo mv juangc ninh bueix oc. Mbuo benx zei jienv daux gaux fai mbuo zei jienv jouh Tin-Hungh yiem loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh naaic fai Yiutai Mienh naaic, ninh mbuo zei jienv mv nyanc haaix nyungc. Ninh mbuo buangh zuqc win-wangv, buangh zuqc win-wangv daaih hoic ninh mbuo, buangh zuqc win-wangv mborqv ninh mbuo, oix daaih mborqv ninh mbuo, fai buangh zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz aeqv, Tin-Hungh dingc zuiz ninh mbuo. Mbuo daaih mangc deix oc, yiem naaiv Lewi Sou ninh gorngv taux Tin-Hungh dingc zuiz fai nduov, yiem Lewi Sou, mbuo kuaai yiem Lewi Sou 16 zaang 29 yiemc mingh taux 31 yiemc oc. Lewi Sou, Lewi Sou nduov, 16 zaang, 16 zaang 29 yiemc mingh taux 31 yiemc wuov, ninh gorngv taux ninh mbuo loz-hnoi wuov naaiv deix I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh naaiv ninh mbuo zei haaix nyungc, ninh mbuo zoux, ninh mbuo zei nyei jauv. Yiem 164 wuov pin, 164 wuov pin, 164 wuov pin oc. Nduov, mbuo daaih mangc gaax, 164 naaiv pin naaiv ninh gorngv hnangv nor oc. Ninh gorngv, naaiv se meih mbuo oix zuqc yietc liuz gan nyei leiz. Mouz hnyangx taux cietv hlaax saeng-ziepc, meih mbuo oix zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc. Yiem loz-hnoi naaic daaih maaih nyei, zei mv nyanc haaix nyungc, mangc gaax ninh mbuo zoux haaix nyungc zei. Ninh gorngv, yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong, maiv gunv meih buonv-deic mienh fai yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei ganh fingx mienh, weic zuqc yiem naaiv norm hnoi oix zuqc weic meih mbuo fiqv zuiz. Naaiv se ninh mbuo caqv-bouc zoux dorngc zuiz fai dorngc Tin-Hungh nyei jauv oc, dorngc Tin-Hungh nyei leiz. Tin-Hungh njaaux ninh mbuo hnangv haaix nor, heuc ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor gan longx Tin-Hungh fai haaix nyungc leiz naaic horpc zuqc zoux, haaix nyungc mv horpc zoux, fai ninh mbuo caqv-bouc zoux mingh oc, caqv-bouc zoux dorngc fai nduov wuov, liuz ninh mbuo oix zuqc dorh, oix zuqc longc mv norm hnoi fai longc ninh mbuo dingc norm hnoi daaih oc. Yiem Mose nyei ziangh hoc wuov, Tin-Hungh caux Mose gorngv, caux Mose gorngv waac. Nduov wuov mbuox Mose gorngv, meih mbuo oix zuqc zei mv norm hnoi naaiv zei jienv nyanc haaix nyungc, weic zuqc mbuo zoux dorngc yie, liuz mbuo dorh ga'naaiv, dorh haaix nyungc ga'naaiv daaih fiqv zuiz. Naaiv fiqv zuiz nyei hnoi oc. Naaiv zinh ndaangc naaic nduov wuov Yiutai Mienh naaic ninh mbuo zoux dorngc zuiz naaic ninh mbuo za'gengh dorh norqc nqo fai dorh ngongh gouv fai yungh gouv fai nyungc ga'naaiv daaih dorh mingh buov ziec bun Tin-Hungh an wuov ziec-dorngh. Liuz aeqv, buov ziec Tin-Hungh, laeh benx fiqv zuiz. Norm hnoi naaic mbuo yaac zei jienv nyanc haaix nyungc oc. Ninh mbuo yaac gorngv, hnangv mbuo doqc jienv mingh mangc gaax oc. Ninh gorngv taux ninh yiem duov, ninh gorngv jienv mingh gaax oc. Ninh gorngv haaix nyungc? Weic zuqc yiem naaiv norm hnoi oix zuqc weic meih mbuo fiqv zuiz, bun meih mbuo cing-nzengc daaih. Fiqv zuiz weic bun meih mbuo cing-nzengc daaih. Hnangv naaiv, meih mbuo ziouc yiem Ziouv nyei nza'hmien cing-nzengc, leih ndutv meih mbuo nyei yietc zungv zuiz. 31, naaiv se Dingh Gong Hnoi, oix zuqc hitv kuonx. Meih mbuo oix zuqc, oix longc hnyouv zei maiv nyanc haaix nyungc, se yietc liuz oix zuqc gan nyei leiz. Naaiv se loz-hnoi Yiutai Mienh nyei leiz. Tin-Hungh bun daaih bun ninh mbuo wuov jaax lungh ndiev naaic ninh mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Mv maaih Yesu daaih naaic norm ziangh hoc naaic ninh mbuo hnangv nor zei jienv, ninh mbuo zoux dorngc nor, ninh mbuo Tin-Hungh heuc ninh mbuo mbuox Mose mbuox deix I^saa^laa^en Mienh, Yiutai Mienh naaic zei jienv mv duqv nyanc haaix nyungc oc. Naaiv zei nyei jauv se hnangv nor. Naaiv deix naaiv nyungc jauv zei nyei jauv se hnangv nor oc. Liuz aeqv, mbuo daaih mangc deix, aengx mangc deix Matv^taai Sou ganh oc. Matv^taai Sou daaih wuov 17 zaang. Matv^taai Sou 17 zaang oc. Mbuo aengx daaih mangc taux Yesu njaaux mbuo zei nyei jauv se hnangv nor oc. Matv^taai Sou 17 zaang 14 yiemc mingh taux 21 yiemc wuov. Naaiv se gorngv taux mbuo zei jienv nyei ziangh hoc nor, se gorngv maaih mienv daaih muoqv mbuo, mbuo Giduc mienh, mbuo sienx Yesu mienh, maaih nzutc baav naaic mbuo nyei sienx fim mau, liuz mienv daaih hoic mbuo nor, liemh mienv zungv haih cuotv nyei nyuoqc. Naaiv Yesu gorngv nyei oc. Ih hnoi mbuo gorngv nyei da'nyeic nyungc se zei nyei jauv se Tin-Hungh dingc daaih. Mbuo gorngv taux Tin-Hungh dingc daaih. Tin-Hungh dingc daaih bun ndo wuov I^saa^laa^en Mienh naaic ninh dingc daaih bun mbuo, mbuo zei oc. Ninh dingc daaih weic bun mbuo zei se weic bun mbuo jiu tong caux ninh, se benx hnangv jangx mbuo za'gengh, ninh dingc norm leiz daaih bun mbuo hnangv jangx za'gengh, mbuo za'gengh longc hnyouv nyei zoux, longc hnyouv nyei ei jienv ninh nyei leiz dingc daaih jiu tong caux ninh, aeqv, daux gaux jouh ninh. Mbuo oix mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc mbuo jouh daux gaux jouh ninh nyei eix leiz. Naaiv norm eix leiz se hnangv nor. Gorngv zunv ninh se hnangv nor oc. Liuz mv baac mbuo daaih mangc gaax nyungc zeiv, Yesu gorngv norm nyungc zeiv yiem naaiv 17 wuov zaang, yiem 1431 pin nyei mbiaauc bung naaiv oc, yiem mbiaauc bung wuov. Ga'ndiev maengx wuov 14 wuov yiemc wuov ninh gorngv, 14 mingh taux 21 yiemc naaiv mbuo doqc jienv mingh mangc gaax ninh gorngv nyungc. Ninh mbuo nzuonx taux zuangx mienh wuov maaih laanh mienh daaih lorz Yesu gueic njiec Yesu nyei nza'hmien yaac gorngv, Domh Gorx aah! Tov korv-lienh yie nyei dorn. Ninh butv dungh ndin, ciou duqv kouv haic, zanc-zanc king bieqc douz-nzauc yaac ndorpc wuom, ndortv wuom. 16, yie dorh ninh daaih lorz meih nyei sai-gorx mv baac ninh mbuo maiv haih zorc, maiv longx. 17, Yesu dau, Meih mbuo ih jaax nyei mienh aah! Meih mbuo za'gengh maiv sienx normh yaac hoz haic. Yie oix zuqc caux meih mbuo yiem ndongc haaix lauh? Yie oix zuqc yienx duqv meih mbuo taux haaix zanc? Dorh wuov dauh dorn daaih yie, yie naaiv maah! 18, Yesu hanc mienv ziouc cuotv mi'aqv. Wuov dauh dorn nyei liemh zeih longx nzengc mi'aqv. Nqa'haav sai-gorx mbuo daaih bingx jienv naaic Yesu, Yie mbuo weic haaix diuc zunc wuov dauh mienv maiv cuotv? Yesu dau, Se weic zuqc meih mbuo nyei sienx fim faix haic. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, se gorngv meih mbuo nyei sienx fim lomh yietc norm lai-jaaix nyim nor, meih mbuo haih mbuox naaiv norm mbong, Yiem naaiv suiv mingh yiem wuov maah! Mbong ziouc suiv aqv. Maiv maaih haaix nyungc meih mbuo maiv haih zoux. 21, maiv dungx kungx maaih ndutc nyungc za'eix hnangv haih zunc naaiv nyungc mienv cuotv. Oix zuqc daux gaux yaac zei maiv nyanc haaix nyungc. Naaiv Yesu gorngv mbuox mbuo hnangv nor. Setv mueiz wuov joux wuov, mv deix mienh, nduov Yesu nyei sai-gorx zunc mv dauh mienv mv cuotv. Yesu nyei sai-gorx zinh ndaangc mbuo mangc buatc Yesu nyei sai-gorx daux gaux zunc mienv mv cuotv aqv. Liuz nqa'haav Yesu zunc cuotv mingh, dongh wuov dauh mienh nyei dorn naaiv oc, ninh gorngv ninh nyei dorn butv dungz ndin naaiv. Ninh mbuo sai-gorx naaic zungv buangh zuqc taux naaic mi'aqv, buangh zuqc naaic dauh mienh mi'aqv. Hnamv daaih oc, Yesu gorngv naaiv nyei leiz naaiv, buangh dauh mienh mi'aqv, mv baac zunc mv cuotv. Liuz nqa'haav Yesu buangh zuqc ninh aengx daaih lorz Yesu oc, daaih lorz Yesu za'gengh daaih lorz buatc Yesu. Liuz wuov dauh mienh naaiv, ninh mingh lorz Yesu sai-gorx mi'aqv. Yesu nyei sai-gorx mbuo mv haih tengx mv zuqc mv duqv cuotv. Liuz nqa'haav ninh ziouc daaih lorz Yesu. Daaih lorz Yesu nor, Yesu tengx zuqc cuotv mingh. Zuqc cuotv liuz ninh nyei sai-gorx mbuo, naaiv mbuo zungv gan jienv ninh mingh naaiv, mbuo zungv longc ninh nyei mbuox longc zunc mienv cuotv niaa, mv baac zoux nyungc zunc mv cuotv. Liuz nqa'haav setv mueiz wuov, Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, mbuo nyei sienx fim naaic faix haic. Se gorngv mbuo nyei sienx fim ndongc naaiv norm lai-jaaix nyim nor, mbuo zungv haih heuc wuov norm mbong fai suiv jiex wuov norm, suiv jiex naaiv fai suiv jiex wuov duqv nyei oc. Liuz setv mueiz wuov joux wuov Yesu gorngv, oix zuqc daux gaux yaac zei maiv nyanc haaix nyungc. Mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, buangh zuqc sic nyei ziangh hoc naaic, Yesu mbuox mbuo, se gorngv maaih nzutc baav naaic mbuo zei jienv mv nyanc haaix nyungc naaic, mbuo za'gengh longc hnyouv nyei wuov. Yesu nyei eix leiz, ninh gorngv nyei eix leiz naaiv oc, zei nyei jauv se mbuo za'gengh longc hnyouv caux Tin-Hungh jiu tong, tov Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh, mbuo oix Tin-Hungh tengx mbuo haaix nyungc, liuz aeqv, Tin-Hungh za'gengh tengx mbuo wuov nyungc. Maiv zeiz zinh ndaangc hnoi Yiutai Mienh hnangv, mv baac ih jaax hnoi mbuo nyei ziangh hoc yaac maaih mienh zei nyei oc. Maaih mienh zei hnangv nor nyei. Nduov, hnoi muonz mbuo hoqc Ko^lin^to Sou yaac gorngv deix mi'aqv oc. Mv baac ih muonz mbuo gorngv taux nyei zei se Yesu njaaux nyei jauv. Aeqv, mbuo zei jienv nyanc haaix nyungc naaic, se gorngv mbuo za'gengh hnangv nduov naaiv kang Ging-Sou gorngv nor, mbuo mv zeiz hnangv beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh zoux nor, mbuo za'gengh longc hnyouv zoux. Zei naaic mbuo yaac mv zeiz zoux hmien hmuangx. Zei naaic mbuo yaac mv zeiz bun haaix dauh hiuv, oix bun mienh hiuv gorngv yie zei. Mbuo mv zeiz zoux daaih eix leiz zeiz hnangv jangx mbuo mv zeiz zoux daaih longc mengh dauh bun mienh hiuv duqv mbuo zei. Liuz mbuo ganh caux Tin-Hungh zei hnangv. Mbuo buangh zuqc sic nor mbuo ganh caux Tin-Hungh zei hnangv. Hnangv nor zei jienv nor, Tin-Hungh oix zorc longx oc. Oix zorc longx dongh wuov fai meih buangh zuqc nyei sic Tin-Hungh oix tengx meih zorqv nqoi oc. Hnangv nor, liuz jiex mingh mbuo buatc taux naaiv kang se hnangv nor nzutv zunv gorngv taux se za'gengh longc hnyouv, longc nzengc hnyouv tov fai jouh Tin-Hungh. Dongh mbuo zei nyei jauv naaic, mbuo zei jienv nyanc haaix nyungc, zei jienv mbuo mv caux nduov ziex nyungc jauv, mbuo zei jienv haaix nyungc mbuo mv zoux, mbuo laengz gorngv wuov nyungc mbuo mv zoux nor, mbuo za'gengh longc hnyouv, za'gengh longc nzengc mbuo nyei hnyouv bangc fai kaux Tin-Hungh, jiu tong caux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh tengx mbuo nyungc jauv nyei eix leiz, mbuo zei nyei jauv se hnangv nor. Liuz mbuo aengx mingh oc. Jiex mingh mv kang naaiv mbuo se jiex mingh njiec mbuo naaiv nyei oc. Mbuo aengx jiex mingh taux gorngv da'nyeic kang nyei eix leiz se siou jaaix nyei ga'naaiv. Weic zuqc naaiv ninh gorngv zoqc nyei oc, yietc kang yietc kang Yesu njaaux nyei zoqc nyei. Liuz mbuo ei jienv naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv jienv mingh. Mbuo gorngv taux zei nyei jauv se, jang mbuo gorngv taux naaic zei nyei jauv se hnangv nor. Mbuo gorngv porv mengh se gorngv mbuo za'gengh longc hnyouv, za'gengh jouh Tin-Hungh, za'gengh daux gaux nyei ziangh hoc mbuo za'gengh zei jienv naaic mbuo za'gengh longc hnyouv, za'gengh jouh Tin-Hungh, za'gengh bangc kaux Tin-Hungh nyei eix leiz se hnangv nor. Da'nyeic nyungc se gorngv taux siou jaaix nyei ga'naaiv. Siou jaaix nyei ga'naaiv se maaih, Yesu gorngv naaiv se maaih i nyungc. Maaih nyungc se siou yiem baamh gen, maaih nyungc siou yiem tin-dorngh. Liuz aeqv, mbuo dangh mbuo mingh mangc maaih Ging-Sou nyei. Ging-Sou yiem wuov Matv^taai, Ti^mo^tai, da'yietv Ti^mo^tai Sou wuov da'6 zaang 19, mv zeiz, da'6 zaang da'6 yiemc mingh taux 10 yiemc. Ninh gorngv taux mbuox mbuo hnangv nor oc. Mbuo daaih mangc gaax, mv kang yiem 19 yiemc mingh taux 21 yiemc. Ninh gorngv hnangv nor, maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen, weic zuqc haih jiex sioux jiex nzingx nyei, gaeng yaac haih ngaanc waaic nzengc, janx-zaqc yaac haih betv bieqc daaih nimc. 20, oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, weic zuqc maiv haih jiex sioux jiex nzingx, gaeng yaac maiv haih ngaanc waaic, janx-zaqc yaac maiv haih betv bieqc mingh nimc. 21, meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv haaix zanc yaac jangx jienv wuov aqv. Naaiv mbuo buatc taux siou nyei ga'naaiv se siou jaaix nyei ga'naaiv nyei eix leiz. Yesu gorngv nyei jauv se maaih i nyungc jauv oc. Da'yietv nyungc se siou yiem baamh gen nyei jauv se mbuo buatc taux zinh nyaanh nyei jauv. Ninh gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv oc. Hnamv daaih ninh gorngv ninh nyei eix leiz se gorngv taux zinh nyaanh nyei jauv. Zinh nyaanh nyei jauv se mbuo siou nyei jauv. Mbuo nyei hnyouv, mbuo sienx Yesu mienh fai sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv zeiz kungx mauv jienv yiem naaiv baamh gen nyei jauv hnangv. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo oix zuqc fungx bun Tin-Hungh, oix zuqc fungx bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo jouh Tin-Hungh fai bangc Tin-Hungh liuz aeqv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Aeqv, mbuo duqv maaih nyei, mbuo buangv hnyouv buangv eix, buangv hnyouv buangv eix Tin-Hungh bun daaih. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo, mbuo zoux duqv maaih camv fai maaih zoqc, mbuo yaac a'hneiv nyei weic Tin-Hungh ceix bun mbuo yiem mbuo nyei maengc. Liuz mbuo yaac a'hneiv nyei fongc horc weic bun Tin-Hungh nyei buonc, Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei wuov. Liuz da'nyeic nyungc, mbuo gorngv wuov, se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv, mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh bun nyei, mbuo kungx mauv jienv naaiv deix jauv mingh nor se benx hnangv gorngv mbuo, wuov, mbuo mauv nyei jauv naaic se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz mbuo siou nyei jauv se yiem wuov Ti^mo^tai Sou, mbuo caux jienv yie kuaai da'yietv Ti^mo^tai Sou oc. Meih mbuo maaih nyei nor kuaai daaih caux jienv yie doqc. Yiem naaiv da'yietv Ti^mo^tai Sou da'luoqc zaang da'yietv yiemc, da'luoqc yiemc mingh. Da'yietv Ti^mo^tai oc. Yiem 1762 pin wuov oc. Mbuo daaih caux jienv yie mangc gaax oc. Ninh gorngv haaix nyungc? Naaiv se gorngv mbuo siou naaiv deix ga'naaiv jaaix nyei ga'naaiv fai mbuo kungx mauv jienv baamh gen nyei jauv mingh, mauv jienv baamh gen nyei zinh zoih fai mbuo mv hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv se hnangv naaiv nor oc. Hnangv naaiv Ti^mo^tai, Baulo duqv fiev bun Ti^mo^tai, njaaux taux Ti^mo^tai nyei jauv nor. Yiem naaiv ninh gorngv taux haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Mbuo maiv duqv dorh haaix nyungc bieqc naaiv baamh gen. Mbuo cuotv baamh gen yaac maiv haih dorh haaix nyungc mingh. Da'betv, hnangv naaic, da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Da'juov, mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc kou hopv jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv haaix zanc, ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc zuqc nduov nzengc, zuqc ndortv nzengc, qui nzengc. 10, weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv sic nyei gorn. Laaix mauv zinh nyaanh maaih deix mienh leih ninh mbuo sienx nyei jauv ziouc zoux bun ganh zuqc nzauh camv hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Naaiv maiv zeiz gorngv heuc mbuo maiv zuqc zoux, maiv zuqc nyanc. Mv baac mbuo mauv nyei jauv naaic, mbuo zuqc faix fim nyei hnangv Baulo gorngv naaiv oc. Yesu gorngv naaiv ninh gorngv mbuo heuc mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh nyei jauv se maaih leiz mbuo nyei ga'naaiv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv naaic mbuo Tin-Hungh bun mbuo daaih wuov njang sin sieqv liqv daaih hnangv. Liuz daaih taux naaiv Tin-Hungh aengx ceix bun mbuo maaih nyanc maaih hopv nyei. Liuz mbuo oix zuqc buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Tin-Hungh bun mbuo mbuoqc haaix camv, mbuo maaih mbuoqc haaix camv. Tin-Hungh bun mbuo butv zoih, mbuo yaac buangv hnyouv buangv eix nyei weic fu-sux Tin-Hungh, weic fongc horc, weic Tin-Hungh nyei gong fai weic fongc horc mbuo nyei bun Tin-Hungh. Liuz mbuo buangv hnyouv hiuv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh zeix daaih bun yie, mv zeiz yie ganh zoux cuotv daaih. Yie nyei qaqv ndortv daaih, mv baac yie nyei qaqv naaic Tin-Hungh bun yie daaih. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv, oix zuqc buangv hnyouv nyei. Hnangv se gorngv mbuo kungx mau jienv mingh naaiv mau nyei jauv naaic mv deix naaiv za'gengh Ging-Sou gorngv za'gengh longc jienv haic oc. Se gorngv mbuo zoux naaic mbuo daaih zoux jienv mingh, maaih leiz se mbuo daaih zoux jienv mingh nyei, mv baac mbuo oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei, oix zuqc bangc Tin-Hungh. Mbuo maiv zeiz bun nzengc deix ga'naaiv zorqv nzengc mbuo nyei maengc, zorqv nzengc mbuo nyei nduov wuov ziangh hoc, mv maaih yietc deix qangx fongc fu-sux Tin-Hungh, kungx hnamv jienv mingh, hnamv jienv mingh, mau jienv mingh, oix duqv camv yaac duqv camv, duqv camv jienv mingh. Liuz aeqv, zoux bun mbuo ziouc zuqc wuov leih go Tin-Hungh mv muangx, mv hiuv duqv gorngv, mv hiuv duqv Tin-Hungh mi'aqv. Zoux gorn cuotv jiez gorn naaic mbuo hnamv Tin-Hungh nyei, mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei, mingh zoux leiz-baaix, mingh fongc horc, mienh fongc horc mbuo yaac caux jienv fongc horc nyei. Zoux gorn mbuo mau jienv mingh gorn nor, mbuo ziangh zuqc naaic liemh zungv mv jangx zuqc mi'aqv. Liuz mv dorh wuov fongc horc yaac mv fongc horc aqv. Liuz mbuo ziouc zuqc wuov haiz mv maaih Tin-Hungh mi'aqv. Mv maaih Tin-Hungh naaiv mbuo haiz ziouc zuqc wuov haiz hnangv jaax Tin-Hungh mv zeiz Tin-Hungh ceix bun mbuo mi'aqv nor, mbuo mv jangx zuqc yietc deix haaix nyungc jauv aqv. Mbuo mau jienv mingh, mau jienv mingh, kungx hnamv jienv deix jauv mingh hnangv. Nor Ging-Sou gorngv nyei eix leiz se hnangv nor oc. Yesu gorngv nyei se hnangv nor. Mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv yiem tin-dorngh. Yesu gorngv mbuox mbuo, mbuo siou nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen nor, mbuo kungx jangx jienv deix baamh gen nyei jauv, jangx jienv nyei zinh nyaanh nyei wuov camv haic. Maaih mienh butv zoih mienh hnangv nor oc. Naaiv yie mbuo hoqc taux Ti^mo^tai Sou naaiv ninh mbuo njaaux taux gorngv, maaih mienh butv zoih nyei mienh naaiv ninh mbuo zinh nyaanh maaih camv daaih nor, ziouc wuov bueix mv njormh, mv longc Tin-Hungh zoux Ziouv, ziouc wuov bueix mv njormh, jangx jienv ninh mbuo deix zinh nyaanh hnangv. Zeiz aqv. Kungx ga'nziex mienh daaih nimc dorh mingh an haaix yaac ga'nziex mv jienv. An biauv yaac mv jienv, dorh mingh dapv jienv nyaanh laamz yaac ga'nziex janx nduov wuov, njang hnoi janx ziouc guaax mbuo nyei camv cong maah, ziouc zuqc wuov guon mbuo nyei nduov nyei fai janx gorngv kuaax mbuo nyei daaih kuaanc ninh wuov. Mbuo daaih ziouc wuov zorqv mv duqv la'haic. Maaih mienh aah butv zoih da'gengh hnangv nor oc. Zorqv zinh zorqv zeiv daaih an jienv ndau yaac kungx ga'nziex mienh nimc hnangv nor oc. Maaih mienh hnangv nor nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ceix daaih, mbuo mv gamh nziex maaih Tin-Hungh zoux Ziouv yiem mbuo nyei. Gunv dorh mingh maaih camv dorh mingh dapv jienv nyaanh laamz, maaih camv an jienv biauv, mv baac hiuv duqv Tin-Hungh caux jienv meih yiem, meih nyei buonc. Tin-Hungh heuc meih maaih daaih meih oix zuqc tengx Tin-Hungh zoux naaiv nyungc zoux wuov nyungc, fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Meih gunv cuotv hnyouv cuotv fim nyei tengx, cuotv hnyouv cuotv fim nyei zoux jienv mingh. Tin-Hungh oix tengx meih siou jienv, maiv maaih gaeng ngaanc, maiv maaih haaix nyungc ngaanc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh laengz jienv yiem wuov tin-dorngh bun mbuo maaih domh zingh nyeic nyei naaic. Mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaic mbuo jangx jienv kungx mbuo zoux mv deix kuv sic, mbuo fongc horc bun Tin-Hungh, weic zoux Tin-Hungh nyei gong nor, mbuo kungx jangx jienv yiem naaic hnangv. Kungx jangx jienv yiem naaic tin-dorngh naaic mbuo liouh jienv yiem wuov nyei. Mv zeiz yiem naaiv baamh gen mbuo kungx ga'nziex mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo eix leiz bun zinh nyaanh zoux ziouv gunv mbuo, mv bun Tin-Hungh zoux ziouv gunv mbuo. Ninh nyei eix leiz se hnangv nor. Mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh zoux ziouv gunv mbuo, mv gunv mbuo maaih nyei zinh nyaanh buangv hnyouv buangv eix nyei bun Tin-Hungh. Liuz maiv zeiz bun ndo wuov zinh nyaanh gunv jienv mbuo, mbuo gamh nziex zinh nyaanh dingx laaih, gamh nziex mienh, gamh nziex mbuo nyei zinh nyaanh ndortv. Naaiv benx nyei eix leiz se mbuo bun zinh nyaanh zoux ziouv gunv mbuo, mv bun Tin-Hungh, mv bun Yesu zoux ziouv gunv mbuo. Hnangv nor oc. Ninh nyei nzutv zunv gorngv se hnangv nor. Liuz aeqv, mbuo aengx doqc deix Hipv^lu Sou. Hipv^lu Sou ninh njaaux taux mbuo, ndo wuov Yesu gorngv nyei jauv. Hipv^lu 13 zaang, 13 zaang da'hmz yiemc taux da'luoqc yiemc wuov. Mbuo gorngv taux longc Tin-Hungh zoux ziouv gunv mbuo nyei maengc nyei jauv yiem naaiv Hipv^lu Sou oc. Ninh porv, eix leiz naaiv deix Ging-Sou se maiv zeiz gorngv yiem naaic, mv baac mbuo zorqv daaih porv mengh gorngv mbuo mauv nyei jauv fai mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo oix zuqc hnangv nor nyungc oc. Naaiv mbuo daaih mangc gaax, yiem da'hmz yiemc naaiv ninh, yiem 1792 pin jiex mingh 1793 pin, yiem i pin oc. Liuz yiem mv bung mv pin mingh, jiex wuov bung wuov pin mingh. Liuz mbuo mangc da'5 yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Da'6, hnangv naaic mbuo oix zuqc bungx dingc hnyouv gorngv, Tengx yie wuov dauh se Ziouv. Yie ziouc maiv gamh nziex. Baamh mienh haih zoux haaix nyungc bun yie ni? Mbuo longc Tin-Hungh zoux Ziouv naaic, hnangv jiex gorngv wuov maiv maaih nyungc daaih mbuo gamh nziex oc, gamh nziex taux deix jauv. Mv gamh nziex taux mbuo nyei zinh nyaanh haaix nyungc jauv, mbuo bungx jienv wuov nyaanh lamz fai, janx gorngv ngân, mbuo gorngv mbuo Việt Nam mienh gorngv mbuo ngân hàng wuov oc, wuic jienv ngân hàng fai, fai nduov wuov mbuo siou jienv yiem biauv fai yiem haaix mbuo yaac bungx dingc hnyouv. Mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei bun Tin-Hungh nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mv haih ndortv. Yiem Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh tengx mbuo siou jienv yiem naaiv baamh gen, dongh yie longc nyei, ih zanc yie maaih nyei naaiv deix yie oix zuqc liuc leiz nyei hmuangv doic yie fai yie ganh nyei seix zaangc naaiv, yaac yiem jienv naaiv nyei wuov tin-dorngh wuov deix, dongh wuov yie fongc horc bun Tin-Hungh mi'aqv. Tengx Tin-Hungh zoux gong fai tengx Tin-Hungh nyei ndortv naanc mienh fai guh hanh mienh fai haaix nyungc ga'naaiv mbuo gorngv nzengc oc. Nyungc-nyungc mbuo tengx nyei jauv, mbuo zoux nyei jauv, mbuo buangv hnyouv buangv eix bun Tin-Hungh. Maiv zeiz aapv jienv mbuo zoux, mv zeiz aapv jienv mbuo bun, fai wuov deix wuov hiuv duqv gorngv yie wuov tin-dorngh Tin-Hungh liouh jienv nyei, Tin-Hungh siou jienv yie wuov nyei oc. Hnangv nor, Yesu gorngv mbuo, mbuox mbuo oix zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv se yiem naaic oc. Yiem naaiv mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei bun Tin-Hungh. Aeqv, da'nyeic, da'faam nyungc oc, da'faam nyungc se gorngv taux m'zing bieiv. M'zing bieiv naaic mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv naaiv, ninh gorngv m'zing bieiv naaic oc, m'zing bieiv naaic se weic haaix diuc? Ninh weic haaix diuc ninh gorngv m'zing bieiv oc? Ninh m'zing bieiv nyei eix leiz mbuo doqc jienv mingh doqc naaiv 22 wuov yiemc mangc gaax oc. Daaih yiem jienv jang wuov Matv^taai Sou wuov mbuo doqc 22 wuov yiemc. Ninh gorngv m'zing bieiv se, m'zing bieiv sin nyei dang. Se gorngv meih nyei m'zing njang, ziangh sin ziouc njang nzengc. Mv baac m'zing maiv njang nor, meih nyei sin ziouc hmuangx aqv. Hnangv naaiv, se gorngv yiem meih nyei gu'nyuoz nyei m'zing nyei, meih nyei gu'nyuoz nyei njang hmuangx mingh, ziouc za'gengh hmuangx haic aqv. Naaiv nyei eix leiz se ninh gorngv taux yietc nyungc jauv se gorngv taux mbuo nyei m'zing oc. Mbuo nyei m'zing, m'zing bieiv se benx m'zing naaiv, mbuo nyei m'zing naaiv se hnangv eix leiz za'hnangv zoux bieiv dorh mbuo. M'zing se benx yietc norm bieiv dorh mbuo ziux njang, mbuo mangc duqv buatc yietc sin ziangh sin, mbuo mangc haaix ndau, mangc mienh haaix dauh mbuo yaac buatc nzengc. Benx bieiv dorh mbuo oc, benx bieiv dorh mbuo. Se gorngv mbuo nyei m'zing naaiv mv njang mingh nor, mbuo mv buatc haaix nyungc aqv, zeiz nyei aqv. Mv buatc yietc nyungc ga'naaiv aqv. Liuz mbuo nyei m'zing naaiv mbuo oix zuqc maaih, oix zuqc njang nyei, mv mbuov, mbuo cingx mangc duqv buatc. Liuz mbuo nyei da'nyeic se gorngv taux mbuo nyei lingh wuonh. Fih hnangv nyei, se gorngv Yesu gorngv, se gorngv meih nyei gu'nyuoz, meih nyei gu'nyuoz nyei m'zing, wuov m'zing oc, ninh gorngv taux yiem meih gu'nyuoz nyei njang naaiv se hmuangx mingh. Gu'nyuoz nyei njang eix leiz se meih nyei hnyouv naaic, meih nyei lingh wuonh naaic, ninh fih hnangv nyei. Se gorngv hmuangx mingh nor, ninh mv haih zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei waac, zieqv mv duqv Tin-Hungh nyei leiz. Gorngv meih wuov hnoi meih sienx Tin-Hungh naaic, meih bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, sienx wuonv Tin-Hungh nyei, ziepc zuoqv hnyouv nyei sienx Tin-Hungh, sienx fim wuonv nyei wuov norm hnoi nor, meih haih buatc Tin-Hungh nyei njang nyei, haih buatc Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv yaac mbienc yaac aqc nyei, nduov wuov yaac hec nyei bun meih. Se gorngv meih maiv longc hnyouv, mv ziepc zuoqv hnyouv, meih mv oix, wuov norm hnoi meih nyei hnyouv m'zing hnangv gorngv mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing mbuov mingh nor, Yesu dorh mbuo nyei lingh wuonh nyei njang fai mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei m'zing, lingh wuonh nyei m'zing, daaih beiv taux meih ganh nyei m'zing oc. Mbuo nyei m'zing naaic mangc duqv buatc, mv baac se gorngv meih muangh jienv, meih mv oix lorz Tin-Hungh, meih nyei hnyouv mv oix lorz Tin-Hungh, mv oix hiuv duqv Tin-Hungh naaic, meih nyei hnyouv naaic hmuangx jienv mingh, bun mienv longc oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc za'gengh bun Tin-Hungh dorh mbuo, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Mbuo nyei hnyouv naaiv, mbuo nyei sin naaiv, Ging-Sou gorngv, Baulo yaac gorngv, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaiv benx singx dinc, Ziouv nyei singx dinc. Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Nor se gorngv meih maiv longc, ninh dorh meih, mv bangc meih, meih mv bangc ninh, mv kaux ninh, mv daux gaux jouh ninh, mv hnoi-hnoi daux gaux jouh naaiv dauh Singx Lingh dorh mbuo, mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing ziouc manc-manc manc-manc wuov jienv mingh, wuov mi'aqv. Wuov nzunc hnoi mbuo yaac maiv oix lorz Tin-Hungh nyei zien leiz, maiv hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo nyei lingh wuonh gunv zoux m'zing gunv mbuov jienv mingh. Mbuo oix zuqc maiv hiuv duqv doqc nzaangc, mv hiuv duqv doqc haaix nyungc, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic mbuo oix zuqc hnamv dingc Tin-Hungh, muangx mienh gorngv, muangx mienh zunh, muangx mienh doqc Tin-Hungh nyei waac njaaux mbuo, mbuo cingx daaih haih, mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing cingx daaih haih zanc-zanc njang nyei oc. Hnangv Yesu gorngv mbuo nyei m'zing nor, zoux bieiv dorh mbuo nyei sin mangc duqv buatc nor oc. Gorngv mbuov mingh mbuo mangc mv buatc, mbuo nyei lingh wuonh yaac fih hnangv nyei oc. Hnangv nor Yesu gorngv nyei se dongh naaiv oc. Liuz nduov wuov da'feix nyungc, ih hnoi mbuo mingh taux da'feix wuov kang, Yesu gorngv taux maiv haih zoux i dauh ziouv nyei bou oc. Maiv haih zoux i dauh ziouv nyei bou nyei eix leiz yaac fih hnangv nyei. Mbuo daaih doqc liuz oc, mbuo nyei 14 yiemc wuov, maiv maaih haaix dauh haih zoux i dauh ziouv nyei bou. Hnangv naaic, ninh oix nzorng naaiv dauh, oix hnamv wuov dauh. Maiv zeiz aeqv, ninh oix taaih naaiv dauh, oix mangc piex wuov dauh. Mv baac, maiv zeiz, meih mbuo maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou yaac zoux nyaanh nyei bou. Naaiv nyei eix leiz Yesu gorngv yiem gu'nguaaic maengx wuov mbuo buatc ninh gorngv taux nyei oc. Gorngv siou jaaix nyei ga'naaiv wuov, mbuo yaac buatc ninh gorngv taux naaiv nyei oc, gorngv taux naaiv deix jauv nyei. Mbuo nor dorngx mbuo haih porv mengh taux gorngv mbuo maiv zeiz longc zinh nyaanh zoux mbuo nyei ziouv nzengc. Zinh nyaanh mbuo qiemx zuqc longc nyei, qiemx zuqc lorz nyei. Mbuo nyei seix zaangc yiem naaiv baamh gen mbuo daaih zuqc lorz mv deix zinh nyaanh, lorz naaiv buov ga'naaiv daaih weic yungz mbuo nyei orv sin, weic tengx mbuo nyei orv sin haih hlo, haih nduov, haih henv, haih nyeic, haih nduov mingh zoux duqv, zoux naaiv zoux wuov duqv. Mv baac maiv zeiz longc naaiv deix ga'naaiv daaih zoux mbuo nyei ziouv nzengc hnangv jangx gu'nguaaic maengx wuov mbuo gorngv nor oc, siou jaaix nyei ga'naaiv naaic. Mv zeiz longc deix zinh nyaanh nyei jauv daaih zoux mbuo nyei ziouv nzengc. Se gorngv mbuo kungx zoux jienv zinh nyaanh nyei gong mingh, Yesu gorngv mbuo mauv jienv zinh nyaanh mingh, maiv haih mauv jienv zinh nyaanh mingh, aengx zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Naaiv eix leiz se maaih a'nyungc yietc nyungc eix leiz se gorngv taux hnangv mbuo fu-sux Tin-Hungh fai Tin-Hungh heuc mbuo zoux yietc nyungc gong yiem jiu-baang, ziux goux jiu-baang fai fu-sux Tin-Hungh nyei jauv fai haaix nyungc jauv naaic, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nyei jauv nor, mbuo mv haih aengx gorngv yie aengx mingh maaiz maaic, mingh maaiz maaic, mingh zorc zinh zorc nyaanh liuz aeqv, yie aengx haih zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv Tin-Hungh gorngv, Yesu gorngv naaic meih mv haih zoux i duqv i dauh nyei ziouv, se nyei eix leiz se hnangv nor. Maiv haih zoux jienv nyaanh nyei ziouv mingh, maiv haih aengx zoux jienv Tin-Hungh nyei, Yesu nyei ziouv oc, Yesu nyei bou mingh oc. Maiv haih zoux jienv nyaanh nyei bou mingh aengx zoux jienv Yesu nyei bou mingh. Se gorngv mbuo haih zoux jienv hnangv nor mingh naaic, hnangv a'jang gu'nguaaic mbuo mangc Ti^mo^tai Sou wuov nor oc, ninh mauv jienv zinh nyaanh mingh, aengx gorngv ninh fu-sux Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv naaic zoux duqv bun Tin-Hungh buangv hnyouv nyei fai? Maiv haih buangv hnyouv, weic zuqc ninh zoux jienv zinh nyaanh nyei bou, kungx mauv jienv zinh nyaanh mingh hnangv. Mv baac ninh aengx oix zoux jienv Tin-Hungh nyei gong nyei, aengx mauv jienv Tin-Hungh nyei gong nyei. Liuz aeqv, ninh zoux mv taux Tin-Hungh nyei gong, ninh gorngv guangc deix yaac duqv nyei, mv baac nyaanh nyei gong naaic guangc deix dien yaac mv duqv. Nyei eix leiz se hnangv nor oc. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong, fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, fu-sux Tin-Hungh nyei bou nyei mienh, mbuo mv haih mauv jienv, kungx mauv jienv zinh nyaanh mingh yaac aengx maaih buonc naaic oix mingh zoux Tin-Hungh nyei buonc gong, mv baac mbuo haiz siev mv duqv guangc, se weic bun mienh taaih mbuo hnangv oc. Maaih leiz se weic bun mienh taaih jienv mbuo hnangv, mv baac mbuo mingh mauv zinh mauv nyaanh, mienh buatc naaic mienh daaih buatc mbuo zungv zoux mv duqv aqv. Mv baac Nduov wuov mbuo aengx oix zuqc oix zoux nyei oc. Yesu gorngv nyei eix leiz naaiv maaih i nyungc eix leiz oc. Buo nyungc, zoux Ziouv nyei, Yesu nyei bou nyei mienh. Da'yietv nyungc, zoux nyaanh nyei, zinh nyaanh nyei bou maiv haih zoux Ziouv Yesu nyei bou. Naaiv nyei eix leiz se hnangv nor oc. Mv norm dorngx nyei, mv yiemc Ging-Sou nyei eix leiz ninh gorngv hnangv nor oc. Mbuo zoux jienv zinh nyaanh nyei bou mingh, mauv jienv zinh nyaanh mingh, aengx zoux Yesu nyei bou, maiv haih. Yesu gorngv, naaiv se Yesu ganh gorngv oc, meih mbuo maiv haih zoux i dauh ziouv nyei bou. Setv mueiz wuov ninh gorngv, maiv haih dongh dangh zoux Tin-Hungh nyei bou aengx zoux nyaanh nyei bou. Yesu ganh gorngv maiv mengh nyei mbuox mbuo oc, maiv haih dongh dangh zoux jienv fu-sux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh, aengx mingh nduov wuov zoux saeng-eix, maaiz maaic, zornc zinh zornc nyaanh, maiv haih dongh dangh hnangv zoux. Maiv haih, maaih eix leiz se gorngv maiv zeiz mbuo mv maaih leiz zoux, mv maaih leiz nduov wuov mingh zoux saeng-eix, maaiz maaic, zornc zinh zornc nyaanh. Maaih eix leiz se gorngv taux mbuo kungx mauv jienv mingh hnangv, mauv jienv zinh nyaanh nyei jauv mingh hnangv, mv baac mbuo zoux jienv Tin-Hungh nyei gong aengx mauv jienv zinh nyaanh mingh hnangv. Longc qaqv nyei lorz zimh lorz hnangv, jang Ti^mo^tai Sou gorngv nor, qaqv nyei lorz zimh lorz jienv zinh nyaanh mingh. Mv zeiz hnangv naaic nyei hnangv. Mv zeiz gorngv se maiv haih, maiv bun mbuo oix zuqc, nduov wuov ninh hanc jienv oix bun mbuo nduov wuov zoux zinh, zornc zinh zornc nyaanh nyei jauv naaic mv zeiz. Mv baac mbuo zoux nyei, hnangv jang mbuo gorngv nor, mbuo zoux nyei naaic mbuo mv dungx bun ninh zoux nzengc mbuo nyei ziouv gunv mbuo, fai mbuo mingh zoux ninh nyei ziouv, zoux ninh nyei bou. Mbuo mv zeiz zoux nyaanh nyei bou, bun nyaanh zoux ziouv gunv mbuo. Oix zuqc bun Tin-Hungh zoux ziouv gunv mbuo. Zoux Yesu nyei bou, fu-sux Yesu. Mbuo maaih nyei, hnangv jang mbuo gorngv nor, maaih nyei mbuo oix zuqc buangv hnyouv bun Tin-Hungh hnangv nor. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi mbuo nyei, ih muonz mbuo nyei Ging-Sou nyei waac, yie oix dorh mbuo hoqc taux naaiv hnangv. Ninh aengx mingh jiex mingh wuov Yesu daaih gorngv jienv borqv jienv taux gorngv, maiv dungx weic seix zaangc nyei jauv kuonx hnyouv. Da'nyeic muonz nor mbuo hoqc taux naaiv hnangv. Taux mv kang gorngv seix zaangc nyei jauv kuonx mbuo nyei hnyouv naaic, Yesu gorngv jienv daaih gorngv jienv daaih gau, ninh gorngv jienv mv buoqv zinh nyaanh nyei jauv, mauv zinh mauv nyaanh nyei jauv la'haiz, dorh nduov wuov mbuo zorqv deix, nduov wuov da'yietv kang mbuo gorngv taux, ninh gorngv taux mbuox mbuo siou jaaix nyei ga'naaiv, mv zeiz siou jaaix nyei ga'naaiv, mv baac ninh gorngv mbuox mbuo njaaux mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc nyei jauv. Liuz aeqv, jiex mingh ninh gorngv taux oix zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv. Liuz aeqv, ninh gorngv jienv mingh taux nduov wuov m'zing bieiv se, m'zing bieiv nyei, nduov wuov se sin nyei njang, sin nyei dang oc, sin nyei dang. Liuz aengx mingh gorngv taux nduov wuov maiv haih zoux i dauh ziouv nyei bou. Liuz ninh borqv jienv gorngv mingh taux nduov wuov maiv dungx kuonx hnyouv seix zaangc nyei jauv. Naaiv ninh daaih gorngv jienv yiem naaiv nyei oc. Liuz mv baac mbuo ih muonz mbuo hoqc nyei se taux naaiv mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc norm ziangh hoc aqv. Maaih i buon hnangv. Liuz mbuo jiu tong doic, mbuo daux gaux la'haic oc. Daux gaux liuz nor mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Yie hnamv daaih nduov wuov yie mbuox mbuo mienh muoz oc, nduov wuov hnamv daaih njang hnoi hmuangx mbuo aengx hoqc aqv, weic zuqc jiex mingh wuov norm muonz nor yie oix caux ninh mbuo, caux ninh mbuo nduov wuov, yie mangc gaax, zeiz nyei oc, zeiz nyei norm muonz naaiv ninh mbuo nyei leiz-baaix hmz. Ninh gorngv leiz-baaix hmz naaic muonz naaiv ninh mbuo nduov wuov zoux leiz-baaix. Nor yie haiz oix caux ninh mbuo zoux leiz-baaix yiem Meiv Guoqv wuov bung mienh muoz nyei, nduov wuov mienh muoz yie oix bieqc wuov caux ninh mbuo zoux leiz-baaix nor, yie jangx bieqc mingh caux ninh mbuo zoux duqv norm leiz-baaix liuz hnangv nor, ih hnoi yiem naaiv mingh nor yie aengx oix caux ninh mbuo zoux leiz-baaix nor yie taux njang hnoi hmuangx mbuo aengx hoqc jienv mingh oc. Njang hnoi hmuangx mbuo aengx hoqc jienv naaiv mingh liuz njang hnoi hmuangx mbuo aengx hoqc liuz nor, nduov wuov tuix sou wuov muonz naaiv mbuo dingh aqv. Mbuo dingh nor yie oix bieqc mingh caux ninh mbuo zoux leiz-baaix, muangx ninh mbuo oc, muangx ninh mbuo orn hnyouv ceix deix mbuo nyei sienx fim. Yie naaiv yietc fih hnangv nyei hnangv mbuo mienh muoz nor, mbuo nyei maaih deix mienh muoz doic nor, mbuo yietc laanh mv hiuv duqv yietc laanh, mv baac yie yietc fih hnangv nyei sienx fim mau nyei oix bun ninh mbuo caux jienv, ninh mbuo njaaux Ging-Sou mbuo oc. Ninh mbuo njaaux Ging-Sou mbuo, ninh mbuo bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac oc. Hnangv nor, Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv nor nor mbuo aengx juangc jienv daux gaux liuz mbuo, dangh mbuo maaih haaix nyungc nor mbuo daaih jiu tong nqa'haav oc. Haiz nyei oc. Haiz nyei, haiz nyei.